Eh, sala. Bishi hala nokoribi, duijon bi morai dibo de. Etia jai jabi. Etia toi khan jai jabi de, yate toh bhal kotha koi ase toi khan ke. Ami toh dhori ke loi jabole ase. Naparibo! Kuni? Hopeless! Hey, Karim Khan! Ami na poisa laga crazy nai. Ami ke na government center pora pathai kena ase. Welcome back, family members. Aji ami khan yate Dimapur Tourist Lodge te ahi kena ase. Aji toh I Love My Nagaland koi kena etu Nagamese film ekta etu act kuri ase, aro etu very soon ahi jabo. Etu nishina ami khan yate alag alag producer khan, director khan bishi ahi kena ase, aro dangor dangor manu khan bishi ahi kena ase. To tai khan logot te bi ami khan ekta duita kotha kuri kena etu movie tu kinaka banai kena jai ase, aro ki hisab ase, aro etu film production tu kiman deri para chuli kena ahi ase, etu khan bi ami khan jani lobo. To apni khan sai lobi, etu Dimapur Tourist Lodge ase, ekdam sundor jaga, etu government laga hi jaga ekta ase. To etia ami khan Sir Ajay Kumar tai ke log kuribo, tai laga team khan ke log kuri kena ami khan ekta duita kotha kuri kena sai lobo. To, yate ami khan film production laga Sir Ajay Kumar, tai enaka Nagamese film khan banai kena bishi sal para ami khan Naga manu laga naam ucha kuri kena enaka Naga manu nimiti kam kuri kena enaka ahi thaki ase. Aro aji enaka ami khan ke bi enaka opportunity paise ki ami khan ahi kena takhan ke log kuri kena ami khan Naga manu ke bi ekta ami khan Naga manu nimiti kam kuri thakia manu etu khan ase de koina dikhai dibo nimiti etu aji laga din tu hoile tu apni khan logote ahi ase. Koa nishina sir, bishi khushi ase apni khan enaka ami khan nimiti kam kuri kena enaka ami khan laga naam ucha kuri di thaka nimiti. Sir Ajay Kumar ke ami khan ekta duita kotha hudi lobo. Etu film etia juntu tai khan act kuri ase aro etu film la naam tu ki ase aro kinaka tai laga bhabna tu ki concept tu dhali kena etu film tu banai ase, etu alop jani lobo. Hoile bi before that sir para alop apni laga intro bi ami laga viewers khan ke dise koile bishi bhal. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Ajay Kumar, Regional Film Director from Northeast India. Today we are gathering over here. We are making one Nagamese film, I Love Nagaland. In that particular films, we have castings from the Nagaland. More than 100 boys and girls will be working in that particular films. Now the practice is going on and shooting will be start upcoming July. All cameraman, action director, cameraman and editor are coming from the Manipur, Imphal. In that particular films, we are going to be introduce lot of new faces, and that film will be in two version, Nagamese as well as in English. Nagamese is going to be released in upcoming November, and English will be released in next year January from Guwahati. To sir, koa nishina etu apni laga film production laga naam ki ase, aro etu apni kiman sal para etu film production tu chuli kena ahi ase, etu bi ami laga viewers ke alop kobo. In Nagamese? Yeah. Ami to Nagamese film to aha to 1992 para ahi ase de. Aru duta ami Nagamese film te as a supporting role kam korise, directed by Kahato Sumi. Ami laga first picture release hoise 1995 te, Revenge Lobo. 1995 para 2024 tak ami Nagamese film banai ase, ketia bi gap hua nai. More than 100 Nagamese film release hoise. Aru ami laga Nagamese film para bisi Nagaland laga youth khan Bombay te bi chance paise. Nije laga production khuli kine ase. Alag alag production te kam kuri ase. Ami laga aim motive ase Nagaland laga youth khan ke promote kuribole. To koa nishina etia tai laga film production laga naam tu ase ki Pooja Film Production ase. Yes, yes, yes. To aro ami tai laga co-workers khan ke bi hudibole mon thaka toh, tai logoti kam kuri kena, sir, apni khan bi, sir Ajay Kumar logoti kam kuri kena, etu film production te enaka ekta hissa hoi kena, apni khan bi etu te kinaka lagi ase? My name is Bishu Sarkar. Ami Pooja Film Production te 1995 pura kam kuri ase. Sir to ami khan ke ekta chance dise na, aro ami khan to etu Pooja Film te kam kuri kene manu khan ami ke bishi janise. Aro ajikali Nagamese film ami khan laga I Love Nagaland ahibole ase. Etu te ami hero ase. Thank you so much, sir. Koa nishina ami khan etia hero ki kotha kurishe, aro tai laga on the other side ami khan aro tai logote bi kotha kuri lobo. Etu etia juntu film release hobole ase, etu di tai ki part loi ase, aro tai etu di part loa somoy di tai bi kinaka kiman tak tai bi mon di kena jai ase, aro sir Ajay Kumar logote kam kuri kena tai bi ki experience paishe etu hudi lobo, sir. Hello, my name is Arun Chakraborty. Ami to Puja Production film te aji 2005 pora Puja Production film te kam kuri ase. Sir Ajay Kumar moi ke chance diwa pisote moi to tai logote aji iman sal pora kam kuri ase. Etu nimite sir ke thanks janai ase. Aru etia moi to second hero ase de. Moi laga first hero tai ase. Moi second hero ase. Etia ami laga film ekta shooting ase, I Love Nagaland. Etia shooting hobo. To Ajoy sir to ami khan laga Nagaland te Naga hole bi, plain hole bi, sob notun notun manu khan ke chance di ase. To etu nimite kunba manu ahibole ase, sir Ajoy logote contact kuribi, ahibi. Aru sir Ajoy sir to bisi bhal ase Nagaland nimite. First Nagaland film to sir hi shuru, sir porai shuru hoise. To etu nimite sir pora sabi, moi sir pora kam kora time te moi to bisi logote chance paise. Hindi film, Nagamese film, first, second Hindi film, third Nepali film. Moi to char jaga te moi chance paise de, sir pora hiki kine. Etia sabi, Nepali film ekta korise, Hindi film duita korise, aru Assamese te bi moi chance paise. Sir porai hiki kine moi chance paise. To kunba ahibole ase, sir logote contact koribi. Nagaland te sir Ajoy Kumar to bisi chance di ase notun notun manu khan ke. Thanks. To ami khan etia tai juntu film tu act kuri ase, release hobole ase, etia acting jai ase, etu bi apni khan ke behind the scene khan apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi before that apni khan ke etu assurity dibo nimite ami khan laga sir Ajay Kumar juntu Puja Film Production kuri kena cholai kena jai ase, etu laga platform pra ami khan Naga manu khan bi bishi jun enaka age jai ase, tai logote kam kuri kena, aro etu di ami khan enaka scene di kam kuribole mon ja khan bi koa nishina tai ke contact kuribole paribo. Ami description di number khan bi nohoile bi kiba tai laga film production la link khan bi rakhi dibo, apni khan etu di contact kuribo pare. Aro apni khan koa nishina ami etia sir logote log kuri kena etu kotha khan apni khan ke koi thaka dole to, etu to hole to ami khan Naga manu nimiti kam kuri kena jai ase. Ami khan jai etia sai kena jaise koile to Manipur te to already film industry khuli kena ase, hoile bi Nagaland te nai. Aro Nagaland te thakibole lage enaka laga kotha bi ekta enaka ase. Etu nishina tai para etu platform loi kena ami khan etu di para bi ami khan Naga manu khan ke enaka opportunity di kena alag alag jaga industries khan te film di kam kuribole enaka chances bishi loi kena ami khan Naga manu khan ke age bhorai kena jai di thaka etu di bi ami sir ke thank you koi dibole mon ase. Aro viewers apni khan bi enaka manu khan ke enaka bishi support kuri kena jabo lage koina etu bi ekta kotha koi di ase. To ami khan jai kena under te jai kena ami khan juntu scene jai ase etu laga behind scene bi apni khan ke dikhai dibo, to ahibi. Good morning, sir. Good morning, sir. Hey, yo! Hey, officer! Olop bhal para kotha kuribi. Ami manu ase de. Pagla nohoi. Kotha kuribole janibi ki manu kena kotha kure. Ami jane toi khan police officer ase. Hoile bi manu ke ijjot dibole janibi. Manu ke keneka ijjot diye. Faltu nabhabibi. Don't try to think about me that I'm from the street. Street boy, behave yourself. Kiman officer ahe aur jai, eneka kotha nokore, eneka nachilai. Think yourself first, what I'm telling to you. Tui manu thakile eneka kobo to, tui manu para bi janwar ase. Faltu manu ase tui. Third class ase. Tui moi ke na hikabi. Manu ke keneka kotha kobo lage. Toi khan tu na, youth khan ke bia kuri ase. Tai khan ke drugs khilai ase. Toi ke itya shoot kuri dibo. Ki bhabna kurise tui? Toi na, ami ke dusra police officer nisina bhabna nokuribi. I will shoot you right now. Bishi kotha nokobi ami khan logote. Itya toi ke kutta nisina dhori kena loi jabo. Oh, officer. Jun jaga toi khara ase na, itu jaga bi ami laga ase de. Chocobar sabi sab side te manu ase. Toi ke target kuri ase. Ami laga ekta ishara pra na, toi laga body te iman AK-47 laga guli halibo na, you will be die within a short time. Ami ke kutta nokobi. I am not a street dog. Manu ami ke hisab pra kotha kore. Toi police officer hole ki koribo? Ha? My name is Salim Khan. Think yourself to whom you are talking. Bujise na ami ki koise toi khan ke? Toi ami ke dhori kena loi jabo paribo? Toi laga dead body bi napabo. Hopeless! Oi, besi kotha nakobi. Ami khan ke bujibi. Besi kotha koise koile na, itya tani kini loi jabo. Ki bhabna kori ase? Ha? Ami khan ke police ke kutta bhabisa? Besi nakobi toi. Itya loi jabo. Ki loi jabo ami ke? Takat nai toi khan duijon bi. Kon bi naparibo ami ke loi jabole. Etya tumi khan ke shoot kori dibo. Misa misi nabhabibi ami ke. Koi di ase de. Entire manu na, himmat nai ami ke kotha koribole. Ki bhabisa tumi? Nonsense, hopeless. Faltu kotha nokobi ami ke. Toi khan kiman poisa lage kobi? 1 lakh, 2 lakh, 1 crore, 2 crore, I will give you. Poisa lagile kobi, dibo to. Eneka nokobi, dhori kena loi jabo. Ekta isara para na, sabi na, sabi, ekta isara para iman guli maribo na, doctor bi toi laga guli ulabole naparibo. Hopeless! Eh, sala. Bishi hala nokoribi, duijon ke bi morai dibo de. Itya jai jabi. Etya toi khan jai jabi de, yate toh bhal kotha koi ase toi khan ke. Ekta isara koribo na. Pura body te na toi khan laga AK-47 laga guli humai dibo. Ami ke dhori ke loi jabole ase. Naparibo tumi. Hopeless. Bacha bhabise niki ami ke? Ha? Jinda thakibole mon thakile na, toi khan laga family logote khushi thakibole mon thakile kiman poisa lagile mangibi, ami dibo. Ami khan laga business te interfere nokoribi. 1 crore, 2 crore kiman lage kobi, I will pay you. Etya toi laga account te transfer kuri dibo, bujiche? Hey, Salim Khan! Ami na poisa laga crazy nohoi. Ami ke na government center para pathai kena ase. Toi ke na dhori kena yate para loi jabole. Toi na poisa laga takat na dekhabi. Ami khan ke na poisa para kinibole naparibo. Toi nisina kiman manu ke jail te putai kena ase ami. Tai khan itya tak bail pa nai. Toi ke warning di ase de ami. 24 hours yate para jai jabi. Noto surrender koribi. Toi ke last warning di ase. Tui bhal para bujibi ami ki kori na ase. Hey, jiman chokra khan ase na, sob ke koi dibi, etya mal supply nokoribole. Itu officer khan ke ami khan kinibole naparibo. Bujise na? Tai khan center para aha officer khan ase. Sob ke khobor kori dibi. Yes, boss. So finally, ami khan etia shooting done hoise, ena kurina ami khan return back hobole ase. Ekdam bhal, ekta interesting thakise. To aji to ekta chutu ekta scene hi thakise hoile bi, enaka action movie sabole mon ase koile to, Puja Film Production koi kena YouTube te bi pabo, etu te apni khan sai dibi de koine etu bi koi dia ase. To ahibi ami khan next video update te log kuribo. Till then, take care and bye.